ami langlong choralong kither the BOP padonang chi pusi KSA pen ahoera disia phan pinpura lo ke pajerda EPDCL agari Tata Mobile pen Apache abai ka chitong jok bang hini GMCA chalong an se ka chelang dam na PMAYG scheme pen MAC Long Bison Bay Arideng Tongke Braisi Self Help Group atuma phan ason ahormu keron Karbi Anglong Live ataba bertang ton pen arju panik tha West Karbi Anglong District aduya hoi ami langlong choralong kedam tang jangmi poni phai kretrok siarni entry tax gate ki pridak pen do set set kaphere okchum hur hemrit meke kai kether ke hap ason ka chitong nang chiklojon phobak pleng tanglo Lasoputha case elapen aduya hoi aradatung West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Baruari deng kedam tang pai ni phai clear ni pinporalo pajirdamsi kisung ke pholam the che than ponrinti Aduya hoelong lamgi ke dokok pen hawar arada phan kiraidun chi aphan ami langlong chor along Assam Police Outpost piponlo Bonta Meghalaya Jantia Students Movement JSM na pen kaprek asong atum pen langlong chor am ialong Police Outpost kibi ponapotsi aduya hoi kedo insam serek lopusi Meghalaya prekjam asong kijong padukon JSM la pen prekjam hamphang asong atum langlong chor am ialong Police Outpost terek nang ji pu ke hangalong mantu neta KSA la pen aduya hoi arat chedon dun thek pusi West Karbi Anglong District Deputy Commissioner Krishna Baru Arideng pinpuralo kipidam hot KSA chunbang prasonto ingti lamthi chepaklang pon Nilitum ahoelong kedo kithak ningkang samjin penle kedo kithak nang lapukali Nilitum kai kita okjung hur pensi kedo nang bom lang puta ningje pontu Labangso Assam arlo mate ituma boundary long ituma Assam government pen mate Assam police atum ladak petrol temporary patrolling post kedo mate outpost kedo along alang tuma ka sik sak do ko yoine si labangso pa chiu thai nei pu pressure ki pi yoine si non ituma administrative law and order ba atuma bangke ladak non e temporary outpost langlong chorlong ke do pot bangke katire ki po birta sini tum long lo nasi labangso pot ningkang samse nitum theklong si nitum ningkang samse cepak lang si pini disia long nitum pinpura lo nang pilo pinpura lo nang ki pi bangke jasemet pet ke lalo labangso temporary outpost bang tere gresi itu marara tu makisung ke cini pa me pensi ladak labangso langlong chorolong temporary outpost alar ke dak prabjin pen patrolling post nang bisi ladak raikom tu made police atum si tamen nang pabat nang ibusin tum tuning report Assam pen Meghalaya Chief Minister ahoelong ke wangji pu alam karjulong pen khanduli pen lapangap achomang atum abangki kaprek asai claim thurong latum monsam ke doji aphana bangki non puanta kroi thek thelang pusi Rada sai klembang Agustin Hanse pen ningje pontu. Nili tumalang tum cipulo Meghalaya pen organization mate NGO satum lang tum cipu bangke je labangso entry tax gate la pen thuladak police mate Assam police ke duko yone se ni tum munsam du thek thedet pusai lang tum pen kipu seta kali lage labangso pen aphrang tame ha 2006 pen non 2023 aning kanwang angle tum bangke peace mate development of hanle lang tume kari gali totally bangke nilitum chini da lo latum bangke longli nang kithi aning kanwang sonse chiri pharu lo son aning kanwang nang kikam je phanset policy ki claim lasi non dame lang tuma isu bangke dakpen alang tum dakpen dam lo plo nang te nitumun samdu policy gitu seta lage kitya tumun samdu ne Hamren pen Daniel Linghi Karbi Anglong Live Assam Power Distribution Company Limited thi hekpen APDCL Tata Mobile Truck agari pen Apache bike ka chitonga jok bike ke vek bang hini atum GMCA chalong tongse kot pen se ke langa phan ke palinang halapu APDCL along gari ke vek abang phusitami hojai an se ka che langdam ji aphan refer kipi Hamren Police Station ke parlo Hamren Rongsopi Hamren English LP School mate PWD Colony along ke damtang pai ni phai player ni anerlo chitim por phai krehini ra achitim apor malom bike pen Tata Mobile ahiring tangrak ka chitonga jok banghini areng hu ke sonanglo areng ke so banghini atum lake Hamren ambinong amikar dorsing tiso so po Moses tiso artaningkan Crescer Kep la pen
lobilang so amekar Chandra Singh timong asopo chinthong timong artaning country troxy pusi pangthek pon kache tonga bike registration number laki AS310811 la pen Tata Mobile a truck registration number laki AS02EC0380 angbongsi a hiring tang rakten chitong ponlo Kardom non tu mapan sodak kapirta kapacini la pono hamren rong supia long kedam tang penana porpen raikom asai khietu mate police atumpen la helmet chikup nangji la pen kebeka speed tame papikom nangji pu penajok la dak hamren angkan ke towar hinu pikan pusi pulusame la town ardo rong supia ardo abangke dak paver block la so kibi penajok non penaan atum kitumia owe ariso atum ladak helmet ka chikup ka pen so thase ladak dong ladak kaino lahai pen jok lang tum speed abang abc lo la pen ka chekhangon e pen jok si ladak asb mate non PDCL gari altuma duty ka chewang bom police reserve pen non ambinong kedam bom hosil atum speed tank lapen aside la chewang pamelong ala tumagari dak tong no lapen na kitong la no jo na tum camera pen tuk lai ha la no al tum asai jok ji si la ku pisui na kok lo lapen non alang tum la dak vek abang pu abang ke non hamren civil hospital long si se lang pon bom no lapen la dak sitame doktor atum kadure pen jok lapen misen na doktor kavi pen jok non alang li phan sitame hojai along ansi refer mate kape ponji se ke chilam ji pan toy ponlo la pena ko non alatum bike bang la so gari pan ke tong ahir ke tan pi ga jok na la kormu hortan ta non khailo ko chuan lo la pena gari number abang ke la dak is 310811 is 310811 la so gari pensi dak che tong ponlo la sino la dak kitong ko ana hir doma ko bangke don dak mohor penta chini dak lo kitum same tong sikot la dak adin long na pili don lo la pen kenang sot ko la dak kopi ko son si kaching koi la pen kuman mata bang pu la so bang ala tum non tarli pon bom lo dak thana lo hamren pen Daniel inghi karbing long live patumi pai ni phai player ni lakha pho rongkhang MAC constituency MAC Long Bison Be Methanga Hemalong PMAYG scheme pen thongke braisi self help groups atumapan sok moron kipi amisin sok ketok amisin jangthu thermit sang aduke koi amisin water pump hai hui keron pon lapen ningkang sampen kidu kelak ahem tu natumapan tingtami ron pon lapen local community atumapan sitami langa ok asu keron pon lasonsi hadak self help groups atum nang ke thando na tengke kedam tang apor pen nangan sarkar ke charia tumpen ke lasona hormu keron pona bilang non BJP sarkar ke wang pensi asona son a hormu sitami ke longpon pusi ning lo nilitum paan adin pusitame share group ke senga jerding piglo sitame paan ne 2003 aning kan pen lo nilitum share group ke seng bon sitame la zona facility ke long ke non BJP sarkar ho sini tum long la pen self help groups la pen local committee atum penta BJP rachari asong la pen local MAC Long Bison Be aphan akiro pajer pon churu lo rong sarkar hindu ke lak ke lang la person eskim aprang dalong boma manan siklong jeng na nitu bangso mai long MAC Long Bison Be penamatsi chipahem phupon la pen hormu pi pajer pon lapen bangso amailong kachirabdun rongkhang VDC chairman Khorsing Tokbi Karbi customary chairman Moniram Teron rongkhang mondol president Nirbhoy Boro Doloni Sakti Kendra convener Joydhon Be lapen kapre ke thekiding atum chitong dun pen mai misen pen pachun ponlu news report Karbing Long Live pai chikloni phai player ni Aadhaar card ka ve mate kachiselam le abang phu abang phiatum West Karbi Anglong alongri hamren rong sopia long kedo District Commissioner Asa Hemalong Aadhaar card kaselam ji aphanpura akimi amen kache thap ponalong card along amen ke thapatum DC alam ke pate pek ponsi inura long pharu isi kirung pon
Kidam tangani sorkar pen kipang dakpon ningkan pho pen athak abang putin ta Aadhaar card dovek nang ji pojok pinan araratum amithang asaido an chibi koksi Aadhaar card kachiselam dunji aphan West Karbi Anglong DCSI hemalong an osomar lokechalia tum pen kichenglok kibi kithi kethe kiding na pen sar pi sar phu Aadhaar card kawiatum an palisi Aadhaar card kaselam dunji aphan amen chethapon ringtilo Sorkar pen kipiawar sai kido anale kachu endunji aphan kidu kelak arar aphan kamatha penajok Aadhaar service input husi kidamtang amen kache thap dunlong le atum aphan uthot amen kache thap tun thulongji aphan angton pen akijoy Aadhaar awar sai ingpu pipon thulo Bontala bangso akijoy pen radaphan ke panong awar sai kipipon amen ke pache thabalong inut Lakhi Prasad Nath Wabangpu Aadhaar operator asai ki claim bangpu Rongara raphan avi ka chong sip mate tangka ke hang kilung ajok ronga sor hangjo hang hai anpindu athya ke joy pen men ka che thap long nangji alar inura long pen tangka pharoisi atangka hangsi rongarat akhi ka chong sip pen amithang jongjong ale che palong ponlu labangso Aadhaar amen ka che thap aki joy puke kidamtang West Karbi Anglong ap DC Krishna Barua pen pangdak ponlu bonsitami DC hin pen pangdak ponde da phita Lapuson Rada V kachong sip la pen DC asai hemalong amat Lapuson ke claim pon ke DC amethang pen chilang dunde det ma puta rongara ratum pen kaju pon padulu Ante kosan don antalong le dake. Non ta long le chong hong ta list pen si hang hedet ke. Sudah bali sabang chitong lo 31 ban si cheng lo hai. 31 ban si cheng lo ke nona bang ke ko hala tum akaprek numbang ke ko akinisi slip bunai thulo. Nale tum phala Aadhaar card selam long tangka sono ke hang do ka. Kharoisi. Non la daka adi me pula amen ke. Aadhaar card office amen. And I say. Itu pe kona lo kan ke. Na tu bahini parhini lo. Ini belang amala bang ini tum hamba nang bunai jumla. Kona kan ke. Koda dim lo pharo sisi an puga. Dak lo. Da koda long hadi. itu tuh anak lagi so itu tuh belum dapat lagi kami ada tinggal dia karena dia soalnya nang aru baki kini sih beli dasar bela ke saul aku kona kinan dia kata benar sih dia karena baida kaki bola ge নহলে কি হবে আপনি কি হয় জানেন আপনি কি হয় বনাব আইছে আজি আইছো এতিয়া আমি নহব কি কৰিম এটো আপুনি কি আলোচনা কৰে এটো আপুনি জানে আমি এটো কি কাৰণে ও এটো আধাৰ কাৰ্ড হোৱা নাই 10 বাৰ 12 বাৰ 3 বাৰ 4 বাৰ হৈ গল তা আজি পৰা ও একটা বি হোৱা নাই কমসে কম 30-35 জন আছিল ও লাঙেমপি আপুনি টকা দিছিলে নেকি দিছে 300 আৰু ব্লকৰ 300 আৰু ইয়াত বিল্ডিং 200 আৰু ইয়াত কোডত লাগি তা দিয়া নাই No, কিমান দিব লাগে এতিয়া পইচা এতিয়া কোৱা নাই ইয়াত একজনো কৰা নাই নেকি কৰা নাই ধেৰ আছে District Commissioner Aphan Pherangke hin penlabang soputhak pachini ponde rapi Aadhaar kaselam ponalong tangka ke pahanglong le deji aphan sodak pen Aadhaar card computer operator atuma phan pachini ponlo lapen puthot arona teng pen ke paklem thu pe meji aphan si lamtoy pi ponlo Daniel Inghi reports Karbi Anglong Live Tang de pinyada babirta ke lapuan si kang ton paniklo